toujour gras lo mouton, in ot sekré lo Ti Prins la pèt dan gran zour. Sibit konmsa, san rod midi 14 èr, li la domann amoin, konm in moun koko tèt i shof, afors maziné an silans : « Bin, si in mouton i manz ti pié d'boi, li manz osi bann flèr. In mouton i rap tout sak i pas dovan son lang. Dan son kafé, na poin triaz. » Mèm bann flèr nana zépine ? Wi, mèm bann flèr nana zépine. Bin, zépine, kosa i ansèrv alor ? Moin té koné pa. Moin té tro okipé pou éséy dévis in boulon tro séré dan mon motèr. Moin té fout trakasé akoz té ansanm la pann té pli grav moin té kroi. É dolo pou boir, navé prèsk pi. Lo pis i mont si sien mèg, konm i di. Bin, bann zépine, kosa i ansèrv alor ? Lo Ti Prins té larg zamé lo kor si in késtion. Mon boulon té pou ashèv anèrv amoin, é moin la réponn ninport koi, moin la di : « Bann zépine i ansèrv pa rien. Sa la pir mésansri bann flèr mèm sa. » Hin ? Dabor, li la pins son lèv, apré sa, èk in léspès rankèr, li la kriy apré moin, li la di : « Mi kroi pa ou. Bann flèr la, lé frèl frèl sa, zot i pas pou bébèt, zot i rasir azot konm zot i pé, zot i kalkil zot lé térib mèm èk zot zépine. » Moin la rès boush kouzi. Lèr la, moin la di dan mon kèr : « Si boulon la i larg pa, mi fé pèt ali son marto. » Lo Ti Prins la déranz amoin dan mon bann mazinasion. « Mé, aou, ou kroi bann flèr lé... » « Non, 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 mi kroi pa rien, moin. Moin la réponn ninport koi, moin la poin lo tan pou pèrd, mi zoué pa kanèt, moin. » Lo Ti Prins sé gèt amoin èk in lèr étoné. « Mous la pik aou, kosa ? » Li té gèt amoin, mon marto dan mon min, mon bann doi noir èk kanbri, pansé si in léspès gogno, li té trouv dégoutan. « Ou koz konm in bann granmoun. » Moin té in pé onté, solman mi sèt pa largé ar mon ti molan. « Ou pou fé in galimatia, ou mélanz tout zafèr. » Lèr la, son zamal la monté. Li té i sekouy dan van son shové doré la pay mayi. « Mi koné in planèt ousa na in mésyé rouzon rouzon. Zamé li la pran lo tan ral lodèr in flèr. Zamé li la asiz in kou pou rogard in zétoil. Zamé, Bondié, zamé li la tonm amouré in moun. Son travay, rienk kont bann zadision. É an longèr d'zourné, li répèt konm ou : travay, travay, zigilèr, zigilèr. Èk sa, son lorgèy mal plasé té i mont. Solman, la pa in bonom, sa in shanpignon. » Kosa ? In shanpignon ? Astèr la, lo Ti Prins la ni blèm, la toil blansh èk la koulèr. Na kèk milion zané, bann flèr i fabrik zépine. Na kanmèm kèk milion zané, bann mouton i manz flèr. Hin ? É lé pa sérié rod poukoué bann flèr i soufèr pou fabrik zépine, alor ke sa i ansèrv pa zot pou fé rien. Hin ? La pa inportan, la gèr ant mouton épi flèr ? Tousa la pa pli sérié, lo bann zadision in bèl mésyé rouzon rouzon. É si mi koné moin, in flèr, na rienk inn konmsa o monn. Marsh konm ou vé, ou trouv pa in ot parèy, apar si mon planèt. É kan ou koné in ti mouton na asé pou fini èk la ras in sèl kou, konmsa, in bo matin, san rann ali kont kosa li pou fé, la pa inportan sa ? Li la ni rouz, épi la, li la di : « Si in moun i èm in flèr, na rienk in légzanplèr mèm dési in zétoil anparmi bann milion zétoil, sa mèm la asé pou fé ali ti kontan, lèr li gèt lo sièl. Li di an li mèm : mon flèr lé la, partou, anlèr. Mé si lo mouton i manz son flèr pou li, tout suit, tout suit pou tout suit, la pa konmsi tout bann zétoil i étinn. É la pa inportan sa ? » Li la pa gingn azout in mo pou la grès. Li la pèt an gro pléré. Ti fénoir té fine rantré. Moin la larg mon zouti an plas. Moin té sirtou mon marto, mon boulon, la soif aou, la mor aou, dési in zétoil, dési in planèt, dési mon planèt amoin, navé in Ti Prins, lavé bezoin in ti gaté. Moin té di ali : « Na poin danzé pou fé mal lo flèr ou èm, kas pa la tèt. Ma désine in mizolièr pou out mouton. Ma désine in larmir pou out flèr. Moin té trouv pi mon bann mo. Moin té konm in shien dan larozoir. Moin té koné pi koi fé pou soulaz son kèr, pou bingn dan son mazinasion. Lé sitan in mistèr, sa péi bann larm de zié la. An troi tan kat mouvman, ma la aprann mié konèt flèr la. Dési la planèt, lo Ti Prins, dopi toultan nat flèr ordinèr, lé garni in sèl ran, pal, i pran pa in bonpé la plas, épi i zèn pa pèrsone. Lo matin, zot té i drès la tèt dan karo zèrb é zot té i disparèt lo soir. Mé lo flèr lo Ti Prins lavé zèrm dan in grin té i sort sé pa ki koté, é lo Ti Prins lavé vèy pousé konm dolo si d'fé. Son tiz té ansanm pa lézot ti zèrb. Ki séton si zamé sa té in not kalité pié baobab ? Soman lo granpèr, eskiz, soman lo grandèr de léspès ti zèrb la pa amizé pou kal an shomin, é in flèr la komans sorti. Lo Ti Prins, ala li témoin la nésans in bèl papa bouton, li té san konm in flèr mirak té sa éklo. Mé lo flèr té fé atann son boté, té arèt pa prépar ali pou fé son zoli kashièt dan son shanm vèr. Li té mèt la fason pou shoizi son koulèr. Li té mèt son linz ti dousman. Li té aranz son bann pal inn apré lot. Té pa késtion pou li sort déor konm flèr kokliko èk in rob bouyoné dovan dèrièr. Li té agèt ali dan tout lékla son boté. Bin la, wi, pou mèt lo fion, li té mèt lo fion. La pa kèk zour pou son labiyaz tout an mistèr. Épi la, ala pa in matin, zistoman, zis dan lèr solèy lèv, li lavé prézant son tèt. Épi, alor ke li lavé fé in travay tout an finès, li la bay in bon kou é li la di : « Moin la pankor dékraz mon figir, eskiz amoin, mon shové lé ankor tout an fris. » Lo Ti Prins té tien pi an plas. Li la anvoy in konpliman. « Oté, ou lé zoli. » « Kosa ou kroi ? » lo flèr sé di ti dousman. « É moin lé né an mèm tan solèy, mon noir. » Lo Ti Prins la dovine tout suit. Lo flèr té i gingn vant, in ti gin vantar. Mé poukoué an vouloir, lo kèr té i tonm tèlman dovan in tèl boté ?